Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, tau ntev kawg nkaus li kuv tsis tau rov qab tuaj ntsib nej los yom. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav tuaj hais txog ib qho tias vim li cas yus ho caum tsis raug luag na yom. Cas yus tej thaum yus twb ntsia lwm tus thiab yus twb cas zoo li kuj tsis muaj dab tsi sib txawv txawv tab sis cas zoo li yuav caum tsis cuag luag li na yom. Ces hnub no kuv yuav tuaj hais ib qho me ntsis rau peb mloog yom. Raws ib yam li nyob nyob muaj ib hnub thaum hnub ib yom, kuv niam wb tau mus taug kev ua si. Ua cas thaum wb mus kuj mus ib yam li qub xwb os, tab sis thaum wb rov qab los ces los txog ntawm ib tog kev wb kuj los kuj tsis ceev thiab, tiam sis wb kuj tsis los qeeb qeeb na yom, rau qhov yuav tsaus ntuj lawm wb yeej maj thiab. Ces wb los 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 ua cas muaj ib tug ntxhais hluas nkauj nws mus ua ntej yom, es ib lub hnab nws ua ntej li peb mas li ob ruam peb ruam xwb, tiam sis mas wb caum tsis tau nws li os. Nws kuj ntsia nws zoo li nws kuj mus maj mam xwb, tiam sis mas cas zoo li wb caum tsis tau nws li. Kuv kuj tsis nco qab xeem kej los yog tsis nco qab ntsia yom, tiam sis mas cas kuv niam cia li los nug kuv tias cas zoo li niag ntawd nws twb mus li ntawd xwb cas ho caum tsis tau nws li ne yom no. Ces kuv kuj, kuv xav kiag rau kuv siab ob, kuv tsis qab xav txog yom tias o yog, kuv mam li muab nws ntsia zoo zoo ua cas o, zoo li es yus xav tias zoo li yus mus kuj mus ceev me ntsis tiam sis cas yus caum tsis tau nws, yog tias nws twb mus maj mam xwb. Kuv muab nws ua zoo ntsia, kuv mam xav txog no yog tias o, nws zoo li nws mus maj mam tiam sis mas nws rau siab mus yom. Nws kuj tsis mus ceev thiab tiam sis zoo li nws mus, ib yam nws cov kauj ruam mus xwm yeem thiab mus es zoo yam tus neeg rau siab na yom, nws mus kom txog sai sai na, tiam sis mas nws tsis mus ceev, ces ceev kiag ib yam li tus neeg maj maj yom, tab sis mas nws yeej mus nrawm dua cov neeg es maj mam taug kev na yom. Ces zoo li ntawd ces kuv kuj mam xav txog tias o, tej thaum kev ua neej nyob ntawm peb tib neeg sawv daws na yom, ntau zaus peb pom lwm tus mus deb lawm, nws ua lub neej mus deb ua ub ua no vam meej zoo, yog vim cas yus muaj xav txog kiag tias cas yus mus tsis txog ib yam li lawv, cas yus caum tsis cuag luag, cas zoo li ua dab tsi yus yeej rau siab zoo ib yam tus neeg kawm ntawv, nws twb rau siab kawm ntawv thiab zoo li kuj kawm ntawv tag, los yog tias nws ua ib txog lwm dab tsi kuj xij nws twb zoo li nws twb rau siab ua twb ua tau zoo thiab yom, tab sis ua cas nws ho zoo li nws tsis mus qhov deb li yom, thiab zoo li tsis muaj qhov txawv txav mus li cas li, tab sis ua cas yus ntsia lwm tus cas zoo li mus deb zuj zus deb zuj zus lawm, cas zoo li yus caum tsis tau los li na yom. Ces yus muab xav txog li no yom, ces thaum zoo no yus xav txog qhov no tab sis yus twb tsis nco qab xav txog tias yog ua cas nws ho mus deb zuj zus es yus ho ntsia li cas xwb, yus ntsia yam hauj lwm uas nws ua tau xwb pom, yus tsis ntsia tias yog vim li cas nws thiaj ua tau li ntawd. Ces hnub no kuv yuav tuaj hais ces ua ntej yus yuav xav li no yom, yus ntsia luag ob qho peb qho ntej no yom, ces tsuas yog tias ntsia yam luag ua yom, yam luag ua, luag ua li cas, ua dab tsi, luag ua txoj lwm ntawd yog txoj lwm dab tsi es nws ua li cas na yom, thiab ua thaum twg, ib yam nws ua thaum twg los lawm, nws twb muab lub siab rau npaum cas lawm thiaj yuav tau txoj hauj lwm ntawd los na yom, thiab thaum nws ua txoj lwm ntawd nws rau siab ua npaum cas, nws siv lub sij hawm ntau npaum li cas, yus twb tsis paub. Tej zaum koj siv lub sij hawm ua li 2 xuab moos 3 xuab moos xwb, tiam sis mas nws muab nws lub siab rau coj los ua qhov yam ntawd li ob hnub peb hnub, los yog tias nws siv sij hawm ntau npaum li cas nws thiaj yuav ua tau zoo tag mus ntawd. Tej zaum yus twb tsis paub tias tej zaum ua ntej nws yuav los ua txoj lwm ntawd nws yeej xyaum lwm qhov los lawm, thiab nws yeej paub los lawm. Thiab ib tug neeg mus deb zuj zus tsis yog tias nws niaj hnub mus mus los los xwb ib yam li yus yom. Tej thaum ib tug neeg nws tsuas paub tias mus hauj lwm rov qab los tsev xwb, txog hauj lwm ces ua li txoj lwm muaj npaum cas ua li ntawd xwb, rov qab los txog tsev ces los nyob yam ib tug neeg tsis muaj dab tsi xwb yom. Ces zoo li yus tsis pom yus qhov txawv txav thiab tsis pom yus mus deb, tiam sis mas cas yus ntsia luag twb mus hauj lwm ib yam yus xwb, cas zoo li luag txawv deb zuj zus, luag mus deb zuj zus, luag vam meej zuj zus lawm. Tab sis yus ua zoo saib tias o, muab nws xav zoo zoo thiab muab luag ntsia kom tob tob kom tshab tshab no yom, tias o, yam nws ua yog dab tsi tiag. Yus pom nws mus ntsib leej twg, nws ua hauj lwm dab tsi thiab nws coj li cas, hais lus li cas, thiab nws txoj kev xav nws zoo li cas, yog li cas nws thiaj li mus tau deb li no yom. Txhua ntau cov neeg uas koj ntsia nws deb no mas nws yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj lub hom phiaj thiab muaj txoj kev rau siab rau yam uas nws ua na yom, ces nws thiaj ua tau li ntawd. Thiab tsis yog tias nws nyuam qhuav ua nag hmo hnub no xwb nws twb tau zoo, nws twb mus deb lawm, tiam sis mas tej yam no tej zaum nws twb xyaum los ntev ntev lawm yom. Twb yog yam uas nws twb xyaum los ntev ntev, nws twb muaj txoj kev cia siab los ntev ntev, thiab nws twb coj nws tus kheej tias nws yuav tsum ua kom tau yam li ntawd mus zoo zoo li ntawd los yom. Tab sis yam no yam yus tsis pom yus tsis paub. Yus pom yam uas nws ua tawm los xwb, yus pom yam uas sawv daws twb qhuas nws xwb, pom yam uas nws twb ua tau tawm los yus twb tsis paub tias ua ntej ntawd nws yuav xyaum dab tsi, kawm dab tsi, thiab nws yuav tsum muab nws tus kheej yuam npaum li cas ua ntej nws yuav ua tau ib yam zoo zoo li no na yom. Ces hnub no kuv tsuas los hais li no xwb os, hais me me li no xwb ces tej zaum muaj dab tsi tej zaum kuv kuj hais tau tsis meej tsis yog los thov nej zam txim thiab, thiab muaj ntau ntau yam hauv peb lub neej no yom, yam uas yus nkag siab nws tsis yog nyob ntawm yus tus kheej xwb, yam uas yus tsis paub tsis pom ces yam ntawd yog yam yus tsis tau paub, tiam sis peb neeg nyob no yeej tsis paub ntau, yeej tsis paub txhua yam yom, tiam sis nws muaj lub sij hawm rau peb kawm paub mus ntxiv. Yog tias yus tsis paub yus kawm tsis kawm paub mus, yus tsis paub tias tej zaum yus twb tsis paub tias yus tsis paub na yom, yus kuj kawm paub tsis tau, tab sis yog tias koj twb paub tias koj tus tsis paub, es nws ho yuav muaj nqis dab tsi rau koj lub neej koj yuav tsum tau mus kawm paub yom. Xwb yam yus twb tsis paub tias kuv tsis paub dab tsi thiab kuv ho yuav kawm dab tsi nws thiaj yuav txhawb nqa tau kuv na yom. Tej zaum tej tug neeg nws twb tsis paub txog, tej zaum nws kuj tsis muaj hom phiaj los yog nws twb tsis xav txog tej yam uas yuav txhawb nqa tau nws mus kom tau yam zoo zoo thiab txhawb nqa kom nws mus siab zuj zus na yom. Ces yog li no ces yus yuav tsum tau mus ntsia lwm tus yom. Xwv ib yam ib tug neeg uas koj pom nws ua yam zoo zoo, zoo ib yam li koj ntsia nws yog ib tug neeg tseem ceeb, koj yuav tsum ntsia nws txoj kev xav, yam nws ua thiab yam nws hais yom. Ces koj yeej yuav ntsia pom yam ntawd ces yog koj tsis paub ntawm koj tus kheej, koj ntsia lwm tus coj los ua piv txwv rau koj tus kheej hais tias, ua yog tias nws nyiam yam tod, nws ua tau yam tod vim yog nws xyaum li no. Yus ne yus tus kheej tsis paub dab tsi, yus tsis muaj dab tsi, yus tsis muaj txoj kev xav dab tsi yom. Yus yuav ua cas yus thiaj li yuav muaj txoj kev xav yam li ntawd thiab yus muaj lub hom phiaj li ntawd na yom. Tseem ceeb nyob peb lub neej yog thaum twg yog peb muaj txoj kev xav tias yus yuav ua yam dab tsi txhawb rau leej twg, yus ua dab tsi kom yus lub neej no tseem ceeb thiab yus muaj nqis na yom. Ces yus xav tias, yam twg yus ua thiaj zoo. Es yog tias yus tsis yog ib tug neeg muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab, yus tsis yog ib tug neeg muaj koob muaj npe, tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj, tsis yog ib tug neeg zoo nkauj zoo nraug, es yus ua cas yus thiaj yog ib tug neeg uas luag tej paub thiab pab tau lwm tus los yog tias mus rau qhov siab mus rau qhov deb na yom. Qhov ntawd yog tseem ceeb nyob ntawm koj tus kheej xwb. Nyob koj txoj kev xav yog koj xav tias koj yuav txhawb koj tus kheej los vim li cas, yog tias koj yuav ua koj tus kheej zoo ne ua txhawb rau dab tsi, es koj yuav ua zoo ua dab tsi, nws tseem ceeb rau qhov no yom. Yog tias koj yog ib tug neeg kawm ntawv siab, koj kawm ntawv siab los yog koj yuav mus ua dab tsi, es yam koj ua daim ntawd ne nws muaj txiaj ntsig dab tsi rau hauv lub neej na yom, rau koj tus kheej thiab rau lwm tus sab nraud na yom. Ces neeg nyob no ces yam uas yus xav tias yus ua txhawb rau lwm tus, yam ntawd yeej yuav ua rau yus muaj lub hom phiaj muaj txoj kev xav mus deb mus dav na yom. Ces hnub no kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab, kuv hais me ntsis no xwb, zoo li hais kuj tsis tau pom khawv thiab tiam sis mas hnub no ces kuv hais tau li no xwb yom, lwm hnub muaj sij hawm tso kuv mam rov qab los hais dua thiab xav tau dab tsi, thiab yog tias muaj dab tsi zoo los mam li rov qab coj qhia rau peb sawv daws paub na, sawv daws sib ntsib dua. Ua lub neej mus yam pem ntej yam muaj txoj kev cia siab mog. Nyob zoo, bye bye.